Ok, adesso andiamo Ah, lui ha scritto roba Quest'altra mi ha detto che sono maleducato Questa non me se fila Ma lo vedi? Poverino Anche gli NFC lo vogliono Dai! Su! Riprova! E Riprova e tirati su di morale Dai! Non essere così triste Allora, mo io che faccio? Io vado qua, no? Nella sua base E faccio dei piccoli danni Non voglio rompergli niente Poi ragazzi Cioè tipo gli voglio far pensare Tipo che ci sia qualcosa E non va in casa sua Non voglio fargli nessun danno esagerato Dai! Oppure sapete che cazzo gli possiamo fare? Mettiamogli tipo un cartello Da qualche parte Che lui non lo vede subito Dove tipo ci scriviamo tipo Sei sfigato? Sei single? Dai! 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 Oh cos'è qua? Aspetta un po' Prima di tutto mi metto Il cartello Mano Glielo mettiamo Glielo nascondo qua Glielo nascondo qua Nelle In mezzo al cacao Sei Sfigato? Sei single? Ah! Firmato Francesca Sono o non sono un bastardo? Eh ragazzi Questo poi torna Lo vede E si incazza con quella Ma voglio vedere cos'è qua Perché ho visto Uh Oh! Ragazzi! Abbiamo trovato la stanza segreta Che cacchio è qua? Tavolo per Anto Anto Ah ho capito! C'è pure il letto Anto e Fra Questa era la stanza segreta Della coppia Ragazzi Abbiamo fatto jackpot Qua madonna Non so dove iniziare Teniamolo occupato Ho sentito Oh questa vuole che vado a casa L'importante è che non vai a casa tua Ho sentito che se riesci con Una delle villager Ti dà un casino di diamanti Non è vero eh Però l'importante è che tu continui a provare Noi dobbiamo fare danni Tanti auguri Fra Camera segreta di Anto E XX Fran Fran Francesca Fran Diamanti Hanno delle ricchezze Oh Ho laggato un attimo C'è scritto Con questa ce sto a riuscire E bravo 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 Oro Qua che cosa c'è? Fontana del Amore Ferfra Ah si costruivano le cose Vedi Pozzo dei Desi Oddio scrive male pure lei Ma che cazzo Si sono trovato Dio li fa e poi li accoppia Eh ragazzi Vai frati Poverini Erano una coppia carina Poi è successa Fanculo Fra Questa è meglio Bravo Questo è lo spirit Giusto Continua Non venire qua eh Madonna guarda Cos'è quei Casella della posta O dei libri Prendiamoli I libri I libri ragazzi Sono sempre la cosa migliore Eh Allora non voglio Scombinargli niente Perché se poi Secondo come va Poi gli lascio tutto Come ho trovato Allora leggiamo i libri Ok Dunque Ciao Capito Tipo che loro Se li scambiavano Mentre uno era offline E l'altra era online E gli lasciava il messaggino Ciao Fra Sono contento che ti è piaciuto Il fiore Ti ho aspettato Tutta la sera Ma Non sei entrata Eh Ci ha fatto affare Col nuovo fidanzato Vabbè Ho raccolto un po' di roba In miniera E ho trovato diamanti Un po' sono tui Oh A domani Ti puoi pianto Lui era in gamba Lei è stata stronza Dobbiamo trollarla Ragazzi La cercherò E la trollerò Ve lo giuro Ah Ho dimenticato di ditti Che Quando non c'eri Hanno Grifato la base Però era poci I danni E o me Oddio Che schifo Tranquilla Ciao ciao Anto Minchia Fai proprio schifo Come scrivi eh GG Sono stata contenta Di vederti sul server Mi sono divertita tantissimo Con te Mi è dispiaciuto Bla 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 Ti ho fatto un regalino Anche io per te Spero che ti piace Ciao Fra Fra grazie Oddio Ma cosa Ti avrei regalato Quella sedia Che c'era di là La sedia Oddio È vero Ti ha regalato davvero La sedia Ma cosa Una sedia La sedia Che mi hai fatto È bellissima È una sedia Però io Ho una sorpresa Anco più bela Vedrai come sei contenta Quando entri Per il tuo compleanno Stai lavorando Tutta la notte Tanti auguri Frati Voglio Oddio Anto Madonna Che bello Che bello Il prato Ragazzi Double face palm Che cazzo Che problemi avete Poi ragazzi C'è una regola C'è una regola In amore Quando ci si lascia Bisogna eliminare i regali Sono Non sono un bastardo Dopo continuiamo Allora Altro libro Fra mi dispiace tanto Che non ti ho potuto Fare gli auguri Si sei dimenticato C'è il libro Selve Però ho raccolto Tutte le piante Regalo Regalo Desiderio Sempre stronzate Ho provato Un sacco I diamanti Ah Due coglioni Anto Lo sai Che io ti voglio Beh Ma GG Ho trovato Uno che mi ha Invitato Nella Oddio Abbiamo trovato Il segreto Che mi ha Invitato Nella sua fazione Forte Simpa E ho deciso Di andare con lui E di fidanzarmi Con lui Mi sono divertito Da un tema Lui è più figo E simpa E ricco Oddio Che bastarda Che bastarda Mi sono preso I miei diamanti E il mio oro Facci la sorride Oh mio dio Provo un enorme senso Di compassione Per lui Però siamo sempre amici E non dico a nessuno Dov'è la tua base Ciao ciao Fra Oddio mio Amico Come va Oh mio dio Mi fa una pena Mi fa una tenerezza Immensa Oh ma questa Come me la porto a casa Devi stare ancora Un po' A parlarci E Mio dio Ragazzi C'è poverino Tanti auguri Questa roba Ti fa male Ti fa male Vederla Non c'è più E' finita Te ne devi dimenticare Te la devi scordare Ragazzi Ma poi ci potete Credere che c'è gente Che fa Cioè si fanno I regalini Su Minecraft La fidanzatina Poi con una stronza Dobbiamo trollarla Ragazzi Scrivetemi nei commenti Dobbiamo trollare La fidanzata Secondo me Sì Qua bisogna Eliminare tutto E gli sto facendo Un favore Del resto Infatti Infatti Mancano diamanti Qua Vedete che ci manca Un sacco di roba Oh E' stata gentile Che non si è inculato tutto Guarda là Questo è il suo letto Non c'è più lei Non c'è più Questo ora è il letto Di Come si chiama Giulia Giulia Ecco Giulia Capito Non c'è più Francesca Te la devi dimenticare Non c'è più Il tavolo operanto E' finito Non c'è più La fontana Ragazzi mi sto ammazzando Dal ridere Non c'è più La fontana Dell'amore L'amore Non è Non c'è Oddio Perché mi ha detto Vati a seppellire Riprova Zitto E riprova Oh mio dio G Questa sta fa come fra Non può andare Peggio Di fra Continua Peggio di così Non puoi Madonna mia Tradito E fottuto Mio dio Non c'è più La fontana Dell'amore 3U Replace Water Lava Ecco Così è Brutta Nera E fiera Di lava La sofferenza Questo Non c'è più Che ti vuole Posso dei desideri Peranto Non c'è più Non ci sono I desideri Non c'è C'è la lava Anche qua Ecco Oh mio dio Ho buttato uno Dei suoi libri Non ci sono più I libri C'è la lava Anche nei libri Tieni Tieni Ecco Tanta però Lava La lava solo C'è Casella Della posta Non c'è più I fiori nel muro Non ci sono più Qua Camera segreta Non c'è più I diamanti Non ci sono più Me li prendo io No non posso fare questo Non posso Anzi Tieni guarda Mi fai Mi fai che pena Mi fai Tieni Te li regalo io I diamanti Non ci sono più Le cose dell'amore Però Il letto C'è Giulia Quello c'è ancora Ci puoi dormire Però fra non c'è più Non ce la faccio Amico Ti devo Fare una Confessione Vieni a casa Cosa ho Vieni a casa Dove sta Sono perso Ragazzi Restate con me Rivo Ok Vieni Io non sono in disguise Vero No Eh Tieni Questi erano i tuoi libri Tiè Pure questo Non c'è più Non c'è più Suffra Te ne devi Rendere conto Taglia con il passato Liberati Amico G ma che cazzo hai fatto Niente Niente Ho Ho fatto Ho fatto solo Il tuo bene Ho fatto il tuo bene Ma te pare il caso Di tirarmi Quella roba Che mi ha scritto Fra Sì Oh mio dio Ho fatto il tuo bene Là dietro Eh Quello che tu non avevi il coraggio di fare Stupido Ma te come ci sei arrivato a trovarle Eh Ho esplorato Che hai fatto Andiamo Non possiamo Non possiamo perdercelo Che cazzo Non laggare No Oh mio dio Ha scoperto Ha scoperto Eh Mi dispiace Mi dispiace Mi dispiace Mi dispiace Amico Devo Jailare un paio di persone Che stanno Spammando Cazzo Cazzo Cosa sono Cosa sono Cosa sono Cosa sono i papagni Vabbè Non importa Però Ci penserò io Grazie G Oh è con te Eh Che poi Francamente I regali che ti ha fatto Erano di merda Un attimo di distrazione Erano di merda Eh Una sedia ti ha regalato Eh Una sedia di merda Che era qua Ma non c'è Vabbè No dai Era una sedia Ops Ho rostrato con la creative Era Era una sedia Cazzo Chi è che regala una sedia Manco La Foppa pedretti Porca pacca Comunque Gliela faremo pagare Alla sua fidanzata Per ora è tutto ragazzi Abbiamo Abusato di questo poverino Abbastanza Mi hai fatto esplodere Mi hai fatto esplodere La sedia al tavolo Sì Te ne devi Liberare Dimentica Ti farà bene Per questa Io a sex Non ce vado più Però Va bene Per questa volta è tutto ragazzi Mi raccomando Lasciate pollici in su Per la serie Per farla andare avanti Vi auguro per ora Una buona giornata Lion Out Per la serie